এখানে Salbrom no lukurokni jungjal thagia tiprasa kami amchai rogo tongui maya nugui amchai ni MDC eba YTA President Ronald Deborma hainu hai sal kudukma hamya thongaro kalaijak Bishurai Deborma no khaganang MDC Ronald Deborma Subhachu Ruikha lephunga amchayo nai naidi mangpli Sarik Jorawa Uttar Bujangnagar Bisini Lefunga Kami Hindam Lefunga under ni area rok namo ek number ward klayamo okay oro sing siwa chai tin char mas romoi sini taku ogra Bishurai Deborma bo onek hamyang tomoni bini lungs rok infection ngjak asik tin char mas balugoi bo singno khobor ye sing khobor mama kai tin char din age khobor mano sing jasa chuksak sin torfe sing sajjo rona bagi tinio sarik jarabo financial help rang kisimisa chubasu sing sin torfe relai fekya ngai tabuk bongno kok bo saiklanka sini TTADC je hapang o hapang ni hoite sing sini TTADC ni honorable CM deputy CM te EM rongni je o IC scheme tongo sajjo khaijangni chubajangnai o chubasu jasang sak bin family no chubanan bagi ang forwarding khai rohna oro tini sini oro phaimanjak phege sini Uttar Bujangnagar ni BC chairman Pohor Deborma borom ganang sini block president Dipok Deborma tai sini Tipramathani senior leaders o phaimanjak phaija bini nuk no se bose amte hake thongro kalai tong thapake ba hake horsun kha bon serai rok tongna serai rok income khani tongna himoto amban choli tongta pakne bu mota bin Bishurai Deborma bini lungs infection ngjak ঠিক নিতে রতনমালা দেবর্মা হামবা যেটা ওয়াকিনগর বজনগর নি MDC আমতে হাকে নি nuk hungo amte hake suba phai mane bahai rok ma tong kha bono kaham no bono ayo kolok ngoi bo kong tho bo sonan ko ba cha tini bahai rok ma tong kha amte hake ya pini sewu lukuno amte hake nai to mane jaga thangi amte hake suba mane kaham no bono kaham kan yo ko nang tho sa khamya bufron sini ka mane de bo busak mas ni sing bor jaga dokon nai rikana ang bono naikha iko private doctor okul doctor bai onek naikha sikisa khaja ingli yangai kherang ba hospital telang kha aro bo ingli yangai yang jibi iko bot tong kha ek sapta mongba peringai koro bo ingli yang kana sajari doctor pa thobi rekha taise sajari ke tanai raja jomatian yabo go bano champara hajing chho champar thangka kana taise city skin khane ro tabke sak nai ni bagi klang nai haise ble sak nai ni rang pusa krini bai amte hake yang bok no kalai ma tong kha ni sini mo ani rotan mala dobor ma ni khai ni Bishurai Deborma o kan ni mo lephunga